In manufacturing, every hour counts. With Lark, we act in minutes. I'm Andrew De Jesus. I am the CEO of Chonburi Parawood Company Limited, or PJ Wood for short. PJ Wood is Thailand's largest furniture manufacturer. We supply to more than 25,000 stores around the world, to all leading global retailers for both omni-channel and physical stores. Our growth didn't happen by chance. We embraced digital transformation, and Lark was the driving force behind it. Before Lark, our data was trapped in silos. Every department spoke a different language. Every spreadsheet told a different story. Instead of solving problems, we argued over numbers, wasting hundreds of hours each month just chasing the truth. It led to internal miscommunication and overall inefficiency. I knew I had to completely reimagine the way we operated, but the journey there was not easy. Before Lark, we tried a number of different tools. We tried separate platforms for HR, BI dashboards, quality control, task tracking, document sharing. And to be honest, the more we added, the more disconnected everything became. Every department had to switch between multiple systems just to get simple things done. That's when it clicked for us. The problem wasn't the lack of tools, it was the lack of alignment. What made Lark the right fit for us is that it brought us all of that together. It's one platform that supports multiple needs: communication, collaboration, workflows, approvals, file sharing, data tracking, all in one place. But more importantly, it allowed information to flow seamlessly throughout the organization. And it gave each department the ability to localize the tool to solve their own problems. ในการผลิตเรื่องของเวลาและความแม่นยำคือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะก่อนที่จะใช้Larkการอนุมัติ Engineering Change Request อาจจะต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะผ่านขั้นตอนต่างๆที่เป็นการส่งอีเมลส่งไปส่งมาข้อมูลอัปเดตที่ตกหล่นและแต่ละแผนกทำงานบนข้อมูลที่ไม่เหมือนกันทำให้กระบวนการล่าช้าไปทั้งหมดแต่ตอนนี้ด้วย Lark Approval ขั้นตอนทุกอย่างง่ายขึ้นมากเมื่อมีการส่งคำขอระบบก็จะส่งไปยังทุกแผนกที่เกี่ยวข้องโดยอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็น R&D QA Planning หรือ Purchasing และดำเนินการตามลำดับที่ถูกต้องทุกขั้นตอนจะมีการบันทึกเวลาทุกความเห็นจะถูกติดตามและมีบันทึกชัดเจนว่าใครอนุมัติอะไรเมื่อไหร่ความโปร่งใสการตรวจสอบย้อนกลับตรงนี้ได้สร้างวัฒนธรรมความตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบขึ้นในองค์กรค่ะทุกคนมีทั้งข้อมูลความไว้วางใจในการแก้ปัญหาในขณะนั้นเลยที่ PJ เรามีการดำเนินงานที่ซับซ้อนมากค่ะมีเครื่องจักรมากกว่า350เครื่องหลากหลายสายการผลิตและทีมงานที่มาจากหลากหลายเชื้อชาติใช้ภาษาต่างกันแต่ความแม่นยำเป็นสิ่งที่ต่อรองไม่ได้เลยก่อนใช้ Lark วิกิเอกสาร SOP คู่มือการทำงานกระจัดกระจายบางส่วนอยู่ใน Google Doc บางส่วนก็อยู่ในชีทค่ะแล้วแต่ละทีมก็มีการเก็บเวอร์ชั่นของตัวเองแต่ตอนนี้ทุกอย่างตั้งแต่คู่มือการทำงานไปจนถึงการตั้งค่าเครื่องจักรถูกรวมไว้ในที่เดียวกันในแอป Lark ก่อนที่จะใช้ Lark ผู้จัดการต้องล็อกอินเข้าไปในระบบ ERP เพื่อดึงรายงานแต่กว่าจะได้เห็นข้อมูลเหล่านั้นก็มักจะล่าช้าล้าสมัยไปแล้วแต่ตอนนี้ Lark Bot เชื่อมโยงต่อกับสายการผลิตของเราผ่าน API สามารถส่งรายงานได้ทันทีแจ้งเตือนปัญหาและให้ทุกคนติดตามผลการผลิตได้จากโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ไม่ใช่แค่ผู้จัดการเท่านั้นแต่ทั้งทีมสามารถเห็นประสิทธิภาพการทำงานแบบสดๆ Thailand's manufacturing industry is a defining moment. You either innovate now or spend years trying to catch up. The future belongs to companies that can move fast, stay agile, and keep their people aligned. For us, Lark has been the catalyst. This isn't just about keeping it up. It's about setting the pace for what comes next.